Féil áthar tá Scoile na fudfad chunta Charcaí ag obair go dtíon ar an trádacha don chomórtas Gairdín Scoile na Bliana 2025. D'agric an chorla cathrach agus contae an chomórtas I bort le muintir na tíre Charcaí le deis a horta Scoilena fiawsa chur ar ascile na gaeilgeachta ar Scoil. Tá ghail Scoil charigi lion anna hástal in agwid oibre go dtí seo. Oran tá bíon ní just ag cógan tamach na fílaí ach ar lá dasa just bíon míid ag cur plaindaí agus ag cur isce arthú. Is bralum an Gairdín mar tá sé an spríúil agus tá an Gairdín is má na bheith éh. Tá deis a going an chomórtas a buin in Bliana mar a bréimiid an crua agus is máling a bheith obair le céile. Tá pobl na Scoile ag obair ar an Gairdín le cúpla míon nuas agus bhí ar gach duine tréan iarta chur isteach leis an Gairdín na chur le céile le páirta ghlacha sa chomórtas. Ráníon anna chuid lenaí an Gairdín in anad dalamach ag imirt pelle nuair dégan ag an tlúis agus is brala bheith ann agus fálamíonn siad anna chuid scilna ann mar an nádúr ag chur plándaí agus mar sin de. Tá €5,000 le bóchan ag an Gairdín is fearr am léana ach beag roint categórí eile mar chuid den chomórtas chomá. Beag dúis ann don iontráil nua is fearr don Gairdín ásan an méid is mó bia agus do gaeilgeacht trí gaeilge chomá. Fóg róthir buatóirí an chomórtas Riviera na Scoil Bliana agus beag is a going an son cé acu an bhfuil an Gairdín Scoile is fearr I gCorcaigh do 2025. John Will Kieran, Nuacht Cúla4, Carrigaí Lion.